20 liv nan premye pati nan Bibla, Ansyen Testaman nan lang dominiken. Genesi, Genèse, Exode, Levítico, Números, Nombre, Deuteronomio, Josué, Josué, Jueces, Juge, Ruth, Primero Samuel, en Samuel, Segundo Samuel, de Samuel, Primero Reyes, en Wa, Segundo Reyes, Dewa, Primero Crónica, en Crónica, Segundo Crónica, de Crónica, Esdras, Nehemías, Estel, Job, Job, Salmón, Somme, Proverbio, Proverbe.